Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya hasok kamio tongai hok khlaisanai projarokno hok khlainano yakarei kheto panthor suwaiui hukbar khlainani bagui koikha phiaba chini borokrok aphuru gobang kokborokno hok khlainano yakarliya aboni jora kwdungma ulo terek khe hok khlaina yakarei kheto panthor suwaiui hukbar khlaimani tabuk o jorao phaisokbaikha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani molo Tripura hani hukbar khlaithanio tamo wngkha Azorani hukbarni Laibuma rokno saiman lainai dinini o video. Bubagra Radha Kishore Manikyani molono Tripura haphango hukbar bedek eba agriculture department khulokjakha haifano o bedekni samung rokno sanamkhor bedekni tangphang rokno naikoli tongo 1314 tiring bisio Bubagra khoro sasalang tero manai senamung bai hukbarni phonumung ter khlaijakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani paithak molo 1947 bisio Tripurao cha bagan tongo bebagui kai basi o molni sasikang Bubagra Birendra Kishore Manikyani molo 1916 bisio Tripurao puila cha bagan sanamjakha Tripurani puila cha baganni bumung hira sora Bubagra Birendra Kishore Manikyani video nugyakho hunke norok o video naimano World War II eba Dityo Bichojudho sobani molo 1940 bisio Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Tripura hao chamung nungmungni bial krikhe tonani yapri rongkha bo Tripura hani projarokno huk khlainani yakarei kheto panthor suwaiui hukbar khlaina bagui bodrepot khe chubakha bo maikhul bodrepot moiketheng thaikethengni logi jani janago tok takhum wak bun nisib abahairokno nokburum rnani bagui projarokno dagimung rekha 1942 bisio abobai 1943 bisi phaite Tripura hani gereng thayo muiketheng bai tokni farm khulokjakha hukbarno kahamkhe phuarna bagui high school ganani jagarago jaganaragui rengnogo reng srengnairokno hukbarni samung pherengjago Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani molo 1937-38 bisio Tripura hao 1,24,975 hectare amchayo hukbar khlaijago a bisio 1,04,603 hectare amchayo hukbar khlaiui maibathai manka 20,02,013 quintal Part 5,189 hectare hukbar khlaiui bathai manka 62,118 quintal Horwa 4,134 hectare bathai manka 21,349 quintal Korok 2,236 hectare 48,376 quintal Sa 4,225 hectare 12,619 quintal bathai manka World War II eba Dityo Bichojudho sobani molo Tripura hao bodrepot manui khwnaini dam bangui thango Aboni bagui salburumno paisanai projarok kisa bialo klaikha 1939 bisio sobana yasini sikango mairung monchani dam khokba tongmani abo 1943 bisio aboni dam bangui khok sisa wngkha mai monchani dam khoknei tongmani khokba wngkha Second World War sobani molo Mahatma Gandhi ni duidul mungbai Bharat hakotor ganangui British rokni against to Quit India movement eba Bharat charu andolon wngkha British rok a andolonno mathangna bagui bodrepot khe chaitok laikha aboni bisingo kaisa wngkha Bharotni borok rokno masaya manungya khlaiui andolonno mathagnani British rok lakh ton mai gom ata rok paiui rungui sogui ro hayakheba teibumo lukhlaiui khibi ro abahai rokni baguibo Tripura hao chamung nungmung manei rokni dam barikha aboni bagui Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya kha khamjago bo Bubagra khoro Agartalano khobui hastani bebak division no godown senamui gobangma chamung rok paiui a godown rogo rungui narago bo a chamung rok pai tonthani rang sebaikha bebagui 15,56,850 bialni jorao a godown rogo rungui tonmani a chamung no projarokno rejago Maharaja Ni amolo Bangla hani Bangali Tripurao haphainai rok Maharaja Ni godown ni chamung manui theliya wngkha 1941 bisini Raipura Danga bai 1946 bisini Noakhali Dangao Bangla hani gobangma Hindu Bangali rok Tripura hao haphakya aphuru Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya borokno Tripura hao tongthai rekha abono tui o channel alka video sanamjak tongo norok a video no nugyakho hunke o video naimano
tinini bagui asung nung sinai jotono no hambai.